liafuan ne'ebé hatene atu hadomi no agradese. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu ne'ebé haknaar an iha Ita-Boot sira ida-idak ninia fatin, mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Hamutuk fali ho ha'u Ita-Boot sira-nia belun, Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun 314 iha kanál OJMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Belun sarani doben sira, dezeju loron ksolok ba ita-boot sira hotu. Leigu pratikante ida naran George Herbert ne'ebé dehan liafuan furak ida-ne'e sai mós hanesan inspirasaun ka motivasaun ida ba ita iha loron ksolok ida-ne'e. Fó mai ha'u fuan ne'ebé hatene atu hadomi no agradese. Ba fuan ida ne'ebé hatene hadomi no agradese, mak leituras hotu ba domingu ne'e nian konvida ita oinsá mak fuan ida-ne'e bele hadomi loloos. Maluk doben sira hotu, fuan ida-ne'e atu hadomi loloos, ita barak lori meius oioin atu bele bá to'o iha ne'ebá. Ita barak badinas halo devosaun ka ba hirak ne'ebé devotu ba ilas santu santa sira-nian no ilas na'in-feto nian. Ita barak koko atu la'o ba fatin hotu hanesan iha Fátima, Portugal, atu bá iha santuáriu. Ita barak la'o ba iha Lourdes, iha Fransa, atu halo devosaun ka devotu. No iha ita-ninian rai Timor, ita la'o ba iha Ramelau, ba iha Nossa Senhora do Rosário de Fátima, ho hanoin ida atu halo devotu ka orasaun. Maibé iha orasaun hirak-ne'e, ita husu atu hetan saúde di'ak, atu hetan matenek di'ak, atu hetan pozisaun di'ak, no buat hirak ne'ebé di'ak ba ita-ninia an. Maibé dala ruma menus ita haluha tiha liafuan ida-ne'e atu husu ba na'in-feto ka ba santu santa sira liuhusi ita-ninia fuan. Ita haluha tiha hodi dehan liafuan ida-ne'e: Fó mai ha'u fuan ida ne'ebé hatene hadomi no agradese. Maluk ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu, mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Ukun-fuan loloos mak ida-ne'ebé? Hadomi loloos mak ida-ne'ebé? Ohin, ka iha biban kmanek ida-ne'e, ita tama ona ba iha domingu 31 tempu baibain, tinan B nian. No leitura sira ne'ebé lori ita atu bá hatene ukun-fuan loloos mak ida-ne'ebé. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira, mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Fó mai ha'u fuan ida ne'ebé hatene hadomi no agradese. Ida-ne'e mak liafuan ne'ebé lori ita atu la'o to'o iha evanjellu sira loron ohin nian, ka leituras loron ida-ne'e nian. Iha primeira leitura, livru Deuteronómiu, kapítulu 6, versíkulu 2 to'o 6, hodi dehan: Ukun-fuan hanorin ita atu halo saida? Belun doben sira, Maromak haruka Moisés atu dehan ba povu Israel atu bele hadomi malu. Liuliu hadomi Maromak no hadomi belun sira. Iha ukun-fuan ne'ebé barak, ukun-fuan ida ne'ebé atu lori ema la'o iha naroman. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira, ko'alia kona-ba ukun-fuan ka ko'alia kona-ba lei, iha ninia bandu sira iha laran. Ita rona de'it kona-ba lei ka ukun-fuan ida-ne'e, ita sente ona todan iha ita-ninia moris. Tanba ita atu halo buat ruma, lei kesi metin ita. No lei ida-ne'e hanesan dalan ida atu regula no lori ita atu la'o iha buat ida ne'ebé loos. Nune'e mós, hanesan ita-ninia Konstituisaun, iha barak ne'ebé, artigu barak ne'ebé fó liberdade tomak ba ita, maibé mós iha ninia limitasaun. Ukun-fuan barak fó ba ita, maibé ukun-fuan sira-ne'e limita ita atu ita bele halo buat ida ne'ebé loos. Maluk doben sira hotu, mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Ita sente buat ne'ebé di'ak iha ita-ninia an, maibé dala ruma ita la halo ho domin. Tanba ida-ne'e mak Moisés dehan ba povu Israel oan sira, hodi dehan: Povu Israel oan sira, rona mai. Israel nu'udar símbolu nasaun hotu nian, ka rai hotu-hotu nian, reprezenta nasaun sira ka rai hotu ne'ebé fiar iha Maromak. No husi hirak-ne'e ita mós hola parte iha Maromak ninia bolu. I se Maromak ninia prezensa iha ita-nia an hodi dehan, timoroan sira rona mai. atu bele moris tuir ukun domin Maromak nian. Tanba ne'e, Moisés hanorin ba povu Israel tomak, la'ós ba sira de'it mai ita. Ó sei hamta'uk Maromak, ó-nia Na'i, iha ó-nia moris tomak. Belun doben sira, hamta'uk Maromak katak fó ita ninia an. Hamta'uk Nia, tanba Nia mak halo ita moris, tanba Nia mak fó vida ida-ne'e ba ita atu bele la'o iha mundu ida-ne'e. Belun doben sira, la'ós hamta'uk Maromak loron sorin de'it. Ohin ita hamta'uk, lokraik ita hosik. Loron tomak ida ita hamta'uk, aban ita haluha an. Maromak dehan ba Moisés atu fó-hatene ba povu Israel no ba ita hotu, atu bele hadomi Maromak ida-ne'e, hamta'uk Maromak ida-ne'e iha ita ninia moris tomak. Ema ne'ebé moris tuir ukun-fuan ida-ne'e, nia ho ninia bei-oan sira sei hetan moris naruk. Moisés aprezenta Maromak nia liafuan ba povu Israel. Maromak sei lori sira sai husi fatin ida ne'ebé nakukun ba naroman. Sira sei hetan uan-oen, sira sei hetan susu-oen. No fatin hakmatek ida ne'ebé la hotu. Signifika ita sei hetan ksolok ida ne'ebé sein fin, ksolok ida ne'ebé la iha rohan. Maluk doben sira hotu, Maromak hatudu ba ita domin loos ida-ne'e nian, liuhosi ita ninia saseluk sira. Testamentu Tuan husi profeta sira, no iha Testamentu Foun, iha ninia Oan-Mane rasik, Jesus Kristu. Maromak husu mai ita atu hadomi, uluk nanain hadomi. Hadomi ida-ne'e ho neon ho laran tomak. Hadomi ida-ne'e ho nia kbiit tomak. Ho kbiit katak forsa tomak. Wainhira ita-nia iis sei iha atu bele hadomi, hadomi de'it. Lalika husik atu ita-nia iis ikus mak ita hadomi. Hadomi ho ita ninia enerjia tomak. Hadomi ho kbiit ne'ebé ita iha. Tanba moris ida-ne'e Maromak fó, no moris ida-ne'e Maromak haraik atu ita serbí hikas ba Maromak. Belun doben sira, ho ida-ne'e mak Salmu 17 hodi dehan mai ita: Na'i, ha'u hadomi Ita, Ita-Boot mak ha'u-nia kbiit. Hanesan mós Jesus Kristu dehan ba Pedro: Pedro, ó hadomi ha'u? Pedro dehan: Ita-Boot hatene katak ha'u hadomi Ita. Ouvintes, telespetadores, sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Husi primeira leitura livru Deuteronómiu nian, iha kapítulu 7, versíkulu, iha kapítulu 6, versíkulu 2 to'o 6, hodi lori ita la'o to'o iha ida-ne'e. No iha segunda leitura, São Paulo nia karta ba Ebreu sira iha kapítulu 7, versíkulu 23 to'o 27, hodi dehan de'it mai ita liafuan ida-ne'e: Jesus Kristu la kuran ninia saseluk. Jesus Kristu ninia saseluk mak nai-lulik sira ne'ebé nia tula liman ka roman Espíritu Santu horik ba. Husi saseluk sira Kristu nian mak atu hasa'e sakrifísiu ba Maromak. Uluk nanain hasa'e sira ninia an, i hasa'e povu tomak nian. No nai-lulik ida-ne'e ezemplár mak Jesus Kristu. Jesus Kristu saran ninia an, i saran ema tomak ba moris rohan-laek, liuhusi vida ida ne'ebé nia hakotu iha krús. Belun doben sira hotu, iha Evanjellu São Marcos iha kapítulu 12, versíkulu 28 to'o 34. Konversa ida entre ema eskriba ho Jesus Kristu. I eskriba ida husu ba Jesus Kristu: Ukun-fuan loloos mak ida-ne'ebé? Ukun-fuan loloos mak ida-ne'ebé? Jesus Kristu la lori lei sira seluk atu dehan. Maibé Jesus Kristu atu hanorin de'it ba eskriba ida-ne'e: Ukun-fuan loloos mak ida-ne'e: Rona mai Israel. Rona mai Israel. Se Jesus Kristu mosu iha ita ninia tempu, ita ninia rain, Jesus Kristu sei dehan: Rona mai timoroan sira. Husi ida-ne'e atu dehan, Jesus dehan ba eskriba: Ukun-fuan ida ne'ebé boot liu mak ida-ne'e: Na'i ita-nia Maromak, Nia de'it mak ita ninia konfiansa loloos. Nia de'it mak ita-nia Maromak loloos, la iha tan Maromak seluk. Israel sai símbolu ba nasaun hotu, i sai símbolu ba ema fiar-na'in sira. Maibé mós la signifika sira hotu-hotu fiar iha Maromak. Sira balun fiar iha, sira balun ne'ebé iha laran taridu ba Maromak. Tanba ne'e Jesus dehan, ó sei hadomi Maromak ho ó-nia neon, ho ó-nia laran tomak. Liafuan ida-ne'e repete mós iha primeira leitura, livru Deuteronómiu nian. Katak ho kbiit tomak, lalika ho sorin-sorin. Fó ita-nia an tomak ba Maromak. Signifika fó an hotu ba Maromak, sein rezerva iha ita-nia moris. Ida-ne'e mak ukun-fuan ida ne'ebé boot liu. Katak hadomi Maromak ho nia neon, ho nia laran tomak. I husi mandamentu barak ida-ne'e, 10 ne'e, ka ukun-fuan 10 ne'e, no habadak ba rua de'it. Ida hadomi Maromak, no ida ikus hadomi belun sira. Tanba hadomi belun sira, ida-ne'e mak ilas Maromak nian. Ouvintes telespetadores, no doben sarani sira hotu. Ko'alia kona-ba hadomi belun sira, ita halo pergunta. Sé mak ita-nia belun loloos? Belun loloos mak ida ne'ebé? Ida ne'ebé iha sasán barak? Ida ne'ebé matenek boot ho títulu oioin? Ou belun loloos mak hirak ne'ebé moris iha fatin izoladu, ka izolada? Tanba ne'e, husi domin Maromak nian, lori ita atu bá komprende ukun-fuan rua ne'e. Ukun-fuan rua ne'e boot liu ita-nia hamulak ho ita-nia sakrifísiu. Hamulak bele ita harohan ema ne'e bele mate sedu, ou ita bele harohan ema ne'e bá dezastre. Sakrifísiu bele mós ita hasai husi buat ne'ebé la'ós ita-nia kosar-ueen ho ema seluk nian. Maibé ida ne'ebé boot liu mak hadomi Maromak no hadomi belun sira. Belun doben sira, se ita moris tuir ukun-fuan domin Maromak nian, hadomi Maromak no hadomi belun sira, lalehan la dook husi ita, no lalehan besik iha ita-nia an. Hanesan São João, iha ninia primeira karta, kapítulu 2, versíkulu 8, hodi dehan, naroman loloos nabilan ona iha ó-nia an. Amen.